Ini rumus kebahagiaan sesungguhnya, hadirin yang dimuliakan. Nakkedana Puang Allah Ta'ala, ko lalenna haddese'na Nabitta, "Ridallahi fi ridal walidaini, wa sukhtu rabbi fi sukhtul walidaini." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wassalatu ala Rasulillah Muhammadin wa li jami'il anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'du. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Lamiku beserta seluruh jajaran pemerintahan yang sempat hadir, Bapak Imam Desa Lamiku, para tokoh-tokoh yang tidak bisa saya sebut satu persatu, semoga tidak mengurangi rasa takzim saya, dan teristimewa pengantar mempelai laki-laki, kesemuanya saya hormati dan insya Allah semoga senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada to sukkuru nasaba engkata maddeppungeng ri lalenna seddi onrong, terlibat dalam pelaksanaan seddi gau malebbi naripakalebbi, iyanaritu pasisompungngi seddi makkunrai anak dara sibawa kallolo magaretta. Andi Enre sibawa, siapa lagi namanya tadi? Husna, ya? Hasjuna, ya, Hasjuna. Nama yang indah. Hasjuna dengan Andi Enre. Hari ini, alhamdulillah, pada engkani tudang malebbi riolota, pappada rajae sibawa ratunna. Jadi, Andi Enre, tadi sekitar jam 10 lewat, ya. Andi Enre, tegak dulu. Engkau telah mengikrarkan janji suci. Sesungguhnya janji itu bukan hanya disaksikan oleh orang-orang hadir, saksi dari kedua belah pihak, dan janji itu bukan hanya engkau berjanji kepada keluarga istrimu, kepada penghulu yang menikahkan engkau. Tetapi sesungguhnya janci mupuadaewe onnang muajjanciangnge itu disaksikan oleh para malaikat yang hadir. Juga jancimmu mupertanggungjawabkangngi lao ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karena hari ini, karena kau sudah berjanji, maka statusmu lewat janjimu telah merubah yang tadinya lajang, seddi kallolo, telah berubah menjadi seorang suami, pemimpin dalam rumah tangganya. Oleh karena nappi riaseng janci, janji suci, taroi mapaccing atimmu. Tatap masa depanmu, karena ketika status sudah berubah, maka nisyanu syabab, tinggalkanlah masa remajamu, masa lalumu selamat tinggal. Jadi seandainya dulu kau punya mantan, ya, ada pepatah mengatakan, ya, ko purano kawing, mantan adalah masa lalu. Andi Enre, ya. Pakuitai gerta-gerta na Andi Enre. De umateppe ko dua tellu mi makkunrai purana janci salah. Tapi hari ini jangan. Hapus itu ya. Mantan adalah masa lalu, jodoh adalah masa depanmu, jomblo masa laloppo. Itu namanya jomblo ko. Ya, jangan terlalu lama menjomblo ya. Kemudian, setelah kita sudah menikah, napasengki akorangnge, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Persiapkan dirimu menjadi seorang pemimpin dalam rumah tanggamu. Jadi suami itu pemimpin. Pemimpin itu qawwamun, harus selalu kuat. Apanya yang kuat? Mentalnya, kesabarannya, tanggung jawabnya. Karena dalam menghadapi seorang istri, Ambo Enre, tantangannya luar biasa. Siuleng duampuleng nulle tuli manyameng mopa. Tetapi lolo-lolo mompo baja-bajani sifat aslinna beneta, di situlah kadang tantangannya luar biasa sebagai seorang suami. Yakko natujuni makkunrai ibu benewe, pede essoi, pede mubbani aslinna sifa'na, nalani matojo, nalani makeddo ati, namateppu mabbicara. Pada zaman Nabi, Pangulutta Umar, Ambo Enre, Andi Enre, pernah terjadi pada Amirul Mukminin Umar, ijokkaiwi ko sahaba'na. Makkedai sahaba'na Umar, "Wahai Amirul Mukminin, engkaka jokka mangolo ko idi, sitongenna iya makkokkoe meloka mello tulung. Laleng aga nawedding wola, nacauna ko beneku, de naulle tahangngi sibawa beneku." Makkedai Pangulutta Umar, "Maga memengngi ro benemu?" Makkeda, "Weh, talliwe-liwe naseng iya beneku, nalani matojo, narano." Yaseng rano. Nissetto. Tappa nissetto. Biasa ki mita makkunrai raja noko, Bu? Hah? Ko tega ki mita? Aja na tagili mita te. Tersinggung apa nih? Apa yakko makkunrai raja noko memang ibolai di lakkai, biasa ki pusa tangnga, biasa to ki mappikkiri ponco. Ini terjadi. Padahal sahabat Umar itu ahli ibadah, passempajang, lise masigi, nacau moloi bene matempo. Pak, biasa metto je tu istilahna tauwe, kalau bupati 01, istrinya 00. Biasa metto ro makkunraie malessi mangatoro, matojoni narekko kaipodangngi, na malessi mabbali-bali. Nappai ele mammussu'ni tappana. Tappakkappoki pole galungnge matekko, mammussu'si pole. Tagawenni tolo tama matinro sideppe, mammussu'si ewa sibawa. Ternyata mammussu memenni najaji. Jadi, Andi Enre, makkedai Umar, "Tennakki tatudang, padecengi rappenna nyawata." De' meggaro tatimbang-timbangi wettunna lo tapubenei beneta. Makkeda, "Alhamdulillah, utimbammo waseng. Natipuka ha. Wasengngi makkunrai malebbi na malemma tangnga wita tappana, ternyata pura meni upubene wissengngi mentu pale." Weh, iyanaro naseng panrasang. Makkeda Umar, "Sabbaraki di, apa purani majjanci. Na iyaro jancitta, tennia ko beneta, tennia ko iya, ko Puang Allah Ta'ala." Na makkedai Puang Allah Ta'ala silessureng, "Abghadul halali ilallah at-talaq." Sesuatu yang halal tetapi dibenci oleh Allah adalah talak. Andi Enre, perhatikan ya. Anu hallala nabenci Puang Allah Ta'ala, telle. Jaji idi tu mallebinengengnge, yakko purano majjanci pubene seddi makkunrai, kawing. Namo maga sussa mupegau, mupolei baja sangadia ri alebinengemmu, taroi masabbara, taroi macapu peneddimmu, nasaba nabenci Puang Allah Ta'ala assarangengnge. Jaji teapi temmakkuah, iyaro riasengnge assarangeng teapi temmakkuah. Bahkan di pengadilan, cappu pakkuragapi hakim e, nainappa wedding massarang to mallebinengengnge tanra yaccanna massarang, nasaba Puang Allah Ta'ala mopa benci iyatu tau meloe cerai. Iyanatu ko telu botting tania bunga-bunga. Iyako purani majjanci, iyanaro nakkeda Kurangnge qawwamun, harus kuat. Jaji ko moloiki baja sangadi sussa, harus kuat. Jaji makkedani, Jaji aga na pale ugauku, Amirul Mukminin? Sikoma maccaritana kurang lebih seddi jang, tappa alena lesu mappolo bicara ko Pangulutta Umar, makkeda, "Wahai Amirul Mukminin, de najajika masserang." Makkeda, "Mage na de najajiki masserang, silessureng?" Makkeda, "Masirika ko idi. Wasengngi raja noko beneku, yaseppi pale beneta." Apa nasaksikangngi benena Umar makencappi, padahal pemimpin. To segge, niga sale Umar, namo olokolo lari to yako maggerai onro segge'na. Nappai rita tappana metauni. Tetapi lewa'pi segge'na benena. Yasengngi macang Umar harimau benena. Ya, biasa memang makkoro. Paja masegge kepala desa e, sampi masegge benena. Mega kejadian ero. Onro kencanni tiasengnge bene Umar. Takut, bukan takut. Ternyata luar biasa istrinya. De najaji massara gara-gara makkeda wasengngi makenca beneku, yaseppi pale beneta. Masirika. Cuma loka naseng makkutana, aga memeng wedding tapodakka, upego-pego kasi na wedding tahakka moloi bene bangsana beneku. Pada toha bateta moloi beneta. Makkeda Umar, silessureng, iyaro iya magi utaha mabbija-bija na sibawa beneku, de, janganka masserang, urampena asserangnge, ubayangkanna yasengnge asserang de nengka. Nasaba pertama, saya senantiasa mengingat-ingat kebaikannya istriku. Uwengngerangngi jasa-jasana. Pak, Pak, ko macai ibu e dua tengngerang. Pertama, jasa-jasana. Yang kedua, rasa-rasana. Ya, berarti, iya, dua. Pertama, yakko macai ibu e, pertama, engngerangngi pertama jasa-jasana, yang kedua rasa-rasana. Insya Allah, tapperadde itu caita tu. Bagaimana mungkin saya mau marah? Namo naddempereng agagekko yoloku beneku silessureng. Yakko wengngerassi wettunna natampukekka wijakku. Be, na de namalemma yatu yasengnge attampukeng. Pekkoka urane lo coba-coba yasengnge mattampu weddissa. Yakko lesuki matu attaruki mala kaluku tagondengi lipa, Pak. Ajamo nasera uleng. Siesso mua. Mampuka kira-kira? De ulle iya mole silessureng iye nolai beneku e. Yakko jaji matu wijae sibawaki punna, bahkan nama yang melekat di nama anak kita adalah nama saya. Maka weddingga macaika ko beneku namo maga caina? Alena tungke wijae. Na biasa tu irita to mattungke wijae, yako biccu bopi wijanna, mabbarisi 10 namo eko lekke'na. De nakedo, nasaba loi mite mammekko wijatta. Iyatonaro alasatta idi ana'e de sisa-sisa weddingki madoraka lao ri tomatoatta, terutama indo'ta. Yakko loko ipabbarakka allibinengemmu, Andi enre sibawa benena, Jusna, engka tellu perlu muperhatikan. Pertama, bahagiakan Allah dan Rasul-Nya. Yang kedua, bahagiakan kedua orang tuamu. Yang ketiga, bahagiakan pasanganmu. Jadi, inilah kisah Umar mamengnge buku-bukue. Yakko lo memekki carubiangi yasengnge makkunrai. Nasaba degaga tau jaji ko linoe, sangadinna Adam na Hawa, sangadinna pura manengngi itampu ko riasengnge makkunrai. Nappi tu makkeda to matoriolota, iyapa naweddikko salama iko ana'e, iyapa naweddikko salama iko ana'e, mufahappi laleng mulai tama ko linoe. Namufadecengi, nennia mufahattoifi laleng mulai messu ko linoe, mufadecengi. Teganaro laleng muala tama ko linoe, indo ambo'ta. Jangan sampai engkau sibuk mengejar surga yang jauh. Makessing sempajammu, mabbere jama'ko narekko massempajakko, matinuluko massidekka, massekke waramparang, puasamu de natella, tennia barramalang, namo Senin Kamis kau pun berpuasa, tetapi mucorobangi to dua pajajiammu, jangankan masuk surga, mencium bau surga haram. Nasaba mengejar surga yang jauh, namun melupakan surga yang paling dekat. Ini rumus kebahagiaan sesungguhnya, hadirin yang dimuliakan. Nakkedana Puang Allah Ta'ala, ko lalenna haddese'na Nabitta, ridallahi fi ridal walidaini, wa sukhtu rabbi fi sukhtul walidaini. Na iya riona Puang Allah Ta'ala taggattungi ri riona to dua pajajiammu. Gellinna Puang Allah Ta'ala, okkoi gellinna to dua pajajiammu monro, hadir yang dimuliakan. Jadi, sebagai pemimpin rumah tangga, aja lalo kau yang seharusnya memberi contoh, tetapi tidak menjadi contoh. Masiriki idi pemimpingnge yakko isuroangngi madeceng beneta na idi de tu madeceng. Wajikki idi pemimpingnge passempajangi beneta, tapi de nasitinaja isuroang massempajang beneta, idi de tu massempajang. Loyo-loangngi benemu, jadilah imam dalam rumah tangga, aja lalo na de muperhatikangngi riona Puang Allah Ta'ala. Paling utama riona Puang Allah Ta'ala idi sellengnge sempajangnge. Nakkeda anre gurutta, yakko loko mita akessingenna agamana seddi selleng, itai teppe'na. Yakko loko mitai kessingenna teppe'na seddie tau, itai sempajanna. Yakko loko mitai akessingenna sempajanna seddie tau, itai batena maringerang. Yakko loko mitai kessinna batena maringerang seddie tau massompa, itai ampe kedona, gau-gau madecenna, werekkadanna lao ri padanna ripancaji. Itulah gambarannya. Yakko makessini batena mabbali bola, makessini batena mabbicara ko benena, bene lao ri lakkenna, terutama lao ri tomatoanna, anak guruna, gurunna, berarti to bangsana yatu makessini batena maringerang. Yakko makessing toni batena maringerang tauwe, tentu makessing toni batena massempajang. Hadir yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, ko allebinengengnge ijana namaega, iyena sempajatta tapadecengi. Terutama sempajang lima wettue. Yakko makessini sempajang lima wettutta andi enre mallebine, tambah-tambai sempajang tahajud. Yakko makessing toni sempajang tahajud e, sempajang duha khusus untuk lino, aja namupusing. Seandainya idi sellengnge yulle mateppe lauri aggurung engke ko lalenna sellengnge, terutama sempajang, pada toha batena to mappake kebbengnge lori pake-pakena. Na insya Allah degaga tau marejjing atuo-tuongenna. Degaga to masukkara allebinengenna. Tetapi mega tau selleng makurangi hateppe'na rau ri aggurung engkae nataroi sellengnge. Pada toha to kebbengnge, yakko tarimai pake, berani pasangi watakkalena namo pura rampu di bangkungnge, dega bata-batangeng. Kenapa kita ini janji Allah? Padahal sudah digambarkan. Yakko loki mita buttinna idi paggalungnge, engkae ko lalenna desa Saramae, desa Lamiku, tacoba-coba gere mala aggurung. Nigi-nigi to paddiolo agamae, riona Puangnge, macce lino lolong lise. Aga gambaranna loki buttikang, idi paggalungnge, tacoba-coba gere maggalung taneng ase, pasti maccue aruna, Pak. Padahal dega bibi'na tataneng. Iga puelo iyaro. Tetapi tabale'i tacoba-coba taneng aru, tidak mungkin maccue asena tuo. Ini rumus. Yako sempajang anu madeceng tapegau macce linoe. Nasaba linoe lollong lise Puang Allah Ta'ala maneng pancaji. Pada tohonna arue, namo dega bibi'na pura toniro iracung, purani iotoi, tetapi nappitangi Puangnge. Alena puelo isinina sewa-sewa, tanpa bibit bisa tumbuh. Ini gambaran. Bettuanna yakko sempajammu padecengi, pasti maccue. Iyanaro bawang ini secara umum karena waktu, sempajatta di, tapadecengi ladde sempajang. Kemudian pakalebbi to dua pajajiatta, yakko purani botting, dena tu na dua bawang to pajajiatta, eppa, ja lalo mupasilengengi matuammu sibawa to matuammu. Yakko loko baja sangadie, ponci-ponci, pattanra parengngerang lao ri tomatoammu. Iko paha benewe pangessi lakkemmu untuk mengerangi tomatoanna supaya rifiurui ri Puang Allah Ta'ala lakkemmu nabarakka alebinengemmu. Makkotoro sebalikna, yakko loi beneta marengerang lao ri tomatoanna ponci-ponci tanra parengerang, iko ha lakkei pangessi benemu supaya rifiurui benemu ri Puang Allah Ta'ala nabarakka alebinengemmu. Yakko dua tomatua, dua tomatua, purioki idi to mallebinengengnge, tabbakkani rio rennunna Puang Allah Ta'ala sibawa surona, nabbarakka alebinengetta, nattuju laleng jama-jamangnge, ipabbarakkaki wija-wija mancaji wija-wija pattola palallo, wija-wija madeceng. Insya Allah itu adalah rumus. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, bahagiakanlah pasanganmu. Ukuran kemuliaan seorang suami, Andi, enre, sebagaimana ia mampu memuliakan istrinya. Ukuran kemuliaan seorang istri, sejauh mana ia mampu mentaati dan menghormati segala perintah suaminya, sepanjang anu tennia anu harang tu idi makkunraie. Jadi makkunrai malebbie, ad-dunya mata wa khairu mataiha al-mar'atus shalihah. Na iyewe linoe perhiasan. Sebaik-baik perhiasan itu adalah wanita yang saleh. Ukuranna yasengnge wanita yang saleh, Jusna, sejauh mana seorang istri mampu mentaati segala perintah suaminya. Agi-agi nafuelo lakketta, agi-agi nasurakki lakketta, sami'na wa ata'na, dengar dan lakukan. Sepanjang tenniamo anu masalah, tenniamo anu harang, wajib ri seseta. Bahkan, namo mattengngakki mappuasa, yakko puasa sunnah mabu, naperlu lakketta, rusa'i puasata. Makkeda maneng ko ustaz, puasa sunnah mi tapegau, melayani suami itu adalah wajib. Ya, ini logikanya. Puasa sunnah mi tapegau, melayani suami itu wajib. Kenapa ini saya kasih contoh? Tanra pentingna, Pak, mega metto makkunrai nacafa-cafa ero. Nacafa-cafai pengabdianna lo ri lakkenna, padahal kewajiban ditekankan oleh Allah. Makkeda kewajibanmu tu iko benewe lo ri lakkemmu pada kedudukanna tomatoe. Jadi megami pahai makkeda, iyaro lakketta setara dengan orang tua, tidak. Degaga cok lebbi tomatoatta. Tetapi kewajibatta lo ri lakketta setara posisinya kedua orang tuamu, wajibki matturu, de siseng nawedding pesangkai lakketta, yakko anu madeceng mo naperluang lakketta. Itu barangkali yang sempat sampaikan, karena kondisi waktu kalau seperti ini pasti tidak, apa ya, cawe ni loro. Makkoniro rapi rampengki, mamuare engka barakka'na lao ri pada idi maneng, terutama lao ri to mabbicara. Kita menutup acara ini dengan bersama-sama memohon doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran kita semua di tempat ini menjadi wasilah keberkahan dalam kehidupan kita menuju kehidupan selanjutnya di akhirat kelak, insya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Ya Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kami seraya memohon kepadamu dengan kesungguhan hati, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pertemuan penuh berkah. Jadikanlah pertemuan kami hari ini pertemuan yang Engkau rahmati dan Engkau kasihi. Bisa menjadikan kami bertambah iman dan takwanya, serta menggugurkan segala dosa-dosa dan kesalahan kami. Izinkan kami memohon kepadamu, ya Allah, berikanlah keberkahan dalam hidup kami yang hadir, terutama lao ri atammu, Andi Enre sibawa bainena Husna, Jusna, allebinengeng mabbarakka, penuh dengan kebahagiaan yang sempurna, sebagaimana kebahagiaan yang telah Engkau anugerahkan kepada seluruh hamba-hambamu yang bahagia. Izinkan kami memohon dengan sungguh-sungguh, ya Allah, titipkanlah kepadanya keturunan soleh dan soleha, sebagaimana keturunan soleh dan soleha yang telah Engkau anugerahkan kepada seluruh hamba-hambamu yang telah Engkau anugerahkan anak soleh dan soleha. Ya Allah, werengngi dalle malomo, mabbarakka masagena atammu Andi Enre sibawa benena, nallebba ri sininna atammu engke hadere ri lalenna ye onrongnge, Puang. Pada toha alomongeng dalle, abbarakkakeng dalle, nennia asaginangeng dalle iya engkae mupakedalleki sininna atammu malomoe nennia masagenae dalle'na. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.